Ya wayir, ya nefesê Pîr Bava Heyderî. Ma Çayirliye, namê verên Mans vanê. Dewa Mansî Bozaxa. Dewa 70 xane wa, zimstan 15 xaney manenê. Bozaxa, namê verênik Bozaxa vanê. Çayirliye ra Mans ra 10 kîlometre dûrî ya, Erzingan ra 130 kîlometre dûrî ya. Miletê ma û qomê ma o, wela ma dewa ma zaf rindî yê. Dewe de dar ber zaf asto, bostan ramenê, verên de pancar ramito, fasulye ramenê, nuku ramenê, usarî payîz ramenê, cew ramenê. Sarê tikay gurno. Arazî yok rind o. O asta. Ma vake bêrme na dewe bancime, na dewe anceme, porê miletê ma o, qomê ma o. Tika Bamasura estê, Kuresu estê, Abdullah estê, Arîzu estê, Şixheseno estê. Estê, porê qomê ma o. Letê zêde pî û kalikê dîno Dêrsim ra vejîya amey tika o. Dewê ma yê, dewê na Çayirliye, arazî yo rind o. Na dewe anceme. Pê ma de ziyara Qilxiro esta. Tabî sarê na dewe sono a ziyare, tabî loqmeyê nîyaz berdê waxto verên, nika kî tayê sonê. Çayırlı Bozağ köyündeyiz. Merhaba, sizi tanıyalım. Merhaba, ben Kemal Kılıçgün. Evet. Efendime söyleyelim. Bu köylüsünüz? Bu köylü. Yok, aslında biz Mürzoğlu'yuz. Evet. Doğma büyüme ben Mürzoğlu'yum. Burayı Baba Vedat diye bir çok saygın bir beyefendi sattı. Ben de aldım. Buraya bu çiftliği kurduk. Allah'a bin şükürler olsun. Yerine çok güzel. Güzel de güzel. Yani ben diyorum ki, Baba Veysel'in bir deyişini söyleyelim. Ne dilersen Allah'ta dile, tükenmez rahmet dairesi bile Allah'tan. İstediğimizi Allah bize verdi. Çok memnuniyet içinde bir yaşamım var. Çocuklarım, evim, eşim, ailem hepsi saygınlığıyla, terbiyesiyle, iyiliğiyle benim hatırımı sayarlar. Kardeşler, bacılar. Ben de onlara elimde geldiği kadar büyüklüğümde, mütevazı olmamda, saygı göstermekten kusur etmemeye çalışıyorum. Amca, bu ne taşı? Efendim, bu eskide kurşun eritirmişler bunda. Bu o zaman yani bir sanayi işi gören bir taş. Bu küçük küçük bu gözlerde, bu diyelim 1 kilo, bu 1,5 kilo, bu işte 2 kilo, bu ölçülü. Altı bunun böyle şeydir yani, dardır. Çıkması kolay olan kurşun eritirmişler. Bu taş da aslında burada yok yani, bunu bir yerde o zamanın hükmüne göre nasıl yapmış getirmişler, tabii onu bilmiyorum ama burada yerleşim yerinde bulundu. İyi bir taş yani böyle. Ya, yanında bir tane taş var. O dibek. Dibek taşı var. Onu da bütün köylerde vardır. O eskide bulgurden dögerler. O taş da bizim Mirzoğlu'nda getirdik. Kendi köyümüzde olan bir taş. Bir tane de burada yine bir ayrı bir taş var. Onu da Gomga diye bir yer var. Orada getirdik. Artık onlar tarihi şeyler ama yani inceleyip de ben bunu bu iş için yapılmış deme hakkım da yok onlarda. Öbür taşın özelliği ne? Öbür taşın özelliği de valla işte o zaman tabii biliyorsunuz savaşlar, şeyler yani bir pencereye bir mesan gibi yapmış, göksünü vererek adam korumaya. Öyle dışarıyla mücadelesini sürdürmüş yani. Her birisinin bir anlamı var onların. Peki şu, şurada görünen boyunduruk mu? Yok. Ha, yok, o da kotan. Kotan. O kotan. Mayıs ayında ondan hırk yaparız. Efendime söyleyelim. Tabii şimdi değil, motorlar çıktı da. 10. ayın sonunda da ondan tohumlarımızı, ondan ekmezdik. O derin çıkardır, otu keser. O çok güzel bir şeydir. Kotan derler ona, dört öküz çeker onu. Dört öküz çeker. Ondan sonra sabanla da tohumumuzu ekeriz. Devir değişince Allah'a şükür biz de değişikliğe uyduk, motor aldık. Evet. O zaman ondan günde, efendime söyleyeyim, dört dönüm yer sürerken, şimdi motorlarla, efendime söyleyeyim, 40 dönüm, 50 dönüm yer sürüyoruz. Ha, mazot pahalı mı? Pahalı. Efendime söyleyeyim, gübre pahalı mı? Pahalı. Bunlar reçberi incitir mi? İncitir. Kazancına engel mi? Engel. Yani bu gübre, mazot, bu pahalılıklar içerisinde reçberliği öldüren bir şey. Hele de mazot, hele de gübre. Yem. Tabii, işte yani mazot şey olunca Bu belimizi kıran bir şey. Yani çok hevesliydik. Çok buralara gelince bir şeyler kazandık. Daha güzel bir çalışmamız olur. Belki bir huzurumuz, rahatımız olur ama pek de umduğumuzu bulamadık yani. Ama isyankar mıyım? Haşa. Çok memnuniyet içerisinde bir yaşamımız var. Az da olsa şükrümüzü bilelim. Az da kazansak şükrümüzü getirelim. Kapı komşuya kötülükte uzak duralım. Saygınlığımız neyse onu gösterelim. Hak hukuktan ayrılmadan ben yani bir insanın, bir komşunun bir komşuya haksızlığını çok yadırgıyorum. Olmaması lazım. Önce kendine sabahına kalktığın zaman sana yakışırı, hoşuna gideni nasılsa komşunun da öyledir. Sen de ona öyle davran. Onda da öyle davranmayı bekle yani. Evet. Bekle. Siz Butkan aşiretindesiniz. Evet, evet. Evet, Butkanlıyım. Pirleriniz kim? Pirlerimiz bizim şeyde, efendime söyleyelim, Baba Mansur mu? Baba Mansur, efendime söyleyelim, Keman Barajı'nda bizim pirimiz müdürdü, muhasebe müdürüydü. Hakk'ın emrine gitti. Biz erimize, pirimize sahip, saygılı bir kişiyik. Ama şimdi de onlar da gelmiyor, biz de gitmiyoruz. Hızır orucunda Muharrem'de ne yapıyorsunuz? Abo, abi onlar çok ağır bir şey. Şimdi o mübarek oruçları tutmak için gücün yeterse onlara çok itikatla saygı göstereceksin. Yani ben bahane bularak oruç tutmayı istemem. Bahane bularak orucu ya da bir pirimizi ya da bir yolumuzu ya da bir efendime söyleyelim insanımızı küçültmek, aşağılamak laflarında çok korkarım. Hiçbirisini de söylemem, hiçbirisi de söylenmemeli. Hepsi bize Cenab-ı Hak tarafında var olan bizim menfaatımız için. Hızır'ın bizim orucumuza ihtiyacı yoktur. Hızır'a biz oruç tutarsak, ağlarsak, sızlarsak, Hızır'da aldığımız bir güçle belki bir parça ekmek yeriz. Yani kimsenin yoluna taş atmayalım, kimsenin yolunu kesmeyelim. Güzel matem orucunun da zaten onun bir saati bile, bir saat bile tutup düşünmen çok büyük bir anlam taşır. Dewa ma verî cî, dewa na verin yanî depremde ravêr. 70 hanî, 60-70 hanî bî. Ha, mesela tabî dewe ke deprem bî vurîyê ra, şî Erzingan, ez tey şîn. Şî Erzingan, emir guret yanî dewa vurne yanî. Dewe vurne ra tam 72 hanî. 72 hanî yanî orada mevcut ê. Îtka kî 72 hanî virajay yanî. Namê dewe, Bozawa. Namê verin? Aynı yine Bozawa. De nêvurîya yanî dewa ma. Namê xo nêvurîya. Bozawa, yine Bozawa. Miletê na dewe kotî ra amo? Miletê na dewe efendim, tabii ki ben yetişmedim. Ben, mi ra ravî her şey tabii hetê Dêsim ra yenê. Bizim en fazla kökenlerimiz Dersim tarafında gel. Benim bildiğimse yani bu kadar. Başka yerlerde de gelebilmiş. Kamcî aşîre estê îtka? Îtka Bamasur estê. Efendim, Kuresu estê. Arezu estê. Abdelanun estê. Lolu estê. Yani her aşire. Hı? Butku estê mi? Butku çinî ta. Biz yeni burada uzaktayız. Yok, haşa, ben ha, Butkan oldu, bilmiyorum Allah şahit. Tabii ki estê. Tabii ya. He. Pey çîyê pers kir. Von verende, ileri gelen kay kam biyo, qese kam de qediyo na dewe de? Valla verende qese bizim yani kendim bildiğim kadar îta Baba Heyder bî, Heyder Ağa bî. Kam yê, kamcî ocax? Bamasura Heyder, Baba Heyder, kalikê Baba Binalî yo. Heyder Ağa kî hetê Kuresu ra o. Yani o merdim çok doğru bir insanmış. Mesela verici mahkeme de şunda bunda işaret edecek yerlerde onun yanına gidiyordular. O adam köyüne. Mahkeme nêşî yanî? Nêşî, zafêr nêşîn. Ta şînî Terzan, mermek bile zafêr nêşînî Terzan, zu dewa ra şêr uska sep kir. Ay, tabi şimdi lewe mesela planı dewa ma muhtar o yani neyse ileri gelenler. İşte ma hal kerî yanî. Dormê na dewe kamcî dewe estê? Hı? Dormê na dewa sima kamcî dewe estê? Sıra taş van, Mirzge bî esas de mi ra ravê namê xo. Cibo Komi vanê. Kismisor, Balıklı, yani Purk Vartinci, nika Balıklı ya. Yani çevremiz bunlardır. Mahkara. Vano pekî ustayê o kam bî? Dês kam viraştêne? Kemanecî yo bî, sunetçî yo kam bî? Na dewe de. Vallahi tabii ki sunetçî bî, bazı dewe ra amêne, dewa ma çinê bî sunetçî. Usta bî na dewe de? Usta xo bî mesela, bizzat ben rahmetli babam elinde duvarım var, gelirdi. Namê o çik bî? İsmail. Kes kilam cinitêne, kemane cinitêne, tambur cinitêne to? Cinitêne, nasıl nêcinitêne tabii. Kanuna. Bay kanuna babayı da rahmetli cinitêne. Tambur cinitêne, cem ke girêdêne, tambur cinitêne, no? Tabii, cem girêdêne, tambur cinitêne, be, tambur cem girêdêne. Mesela roza Xizirî bîyêne, dest û îmam bîyêne, mesela babayı da rahmetli cem girêdêne, tahîtanê Mirzgela ke amêne. Misayîb bî, cayê xo vatêne. Efendim, bunlar hepsi oluyor. Cemê verên çitur bî, ma rê qesey bike. Cemê verên, yani, tabii ki ma kî reştîme ama biz de önce na ra vatêne ki, yani, zu mordem vecîn ter gözetleme. Ya, bekçi guretêne. Bekçi guretêne, evet. Yani bir şey, herhangi bir şeye karşı bize haber versinler, yani dağılsın cem, korkusunda yani. Ters ra, ebe ters cem kerdêne. Yani rahat yere cem nêde, ebe ters cem kerdêne. Efendim, işte o şekil bî. Sama şîyêne? Sama hayo şîyêne. Şîyêne camêrd pîya şîyêne ya kî ayrı ayrı şîyêne? Vallahi pîya kî şîyêne, ayrı kî şîyêne. Yani gördüğüm yani. Pîya kî şîyêne, ayrı kî şîyêne. Baba o keramete vetêne? Vetêne, tabii. Vetêne. O keramete vetêne, jare bî. Evet. Cemê misayibênî guretêne de? Evet, evet. Misayibî bütün dewe ra pers kerdêne babayî. Herhangi jü de arê to esto, çin o, nedir, ne değil. Yani gidip bu adamdan razılık alacaksan yeni gelip senin müsaitliğine, yol şeyine tabi tutarım. Yoksa olmaz diyordu. Nêbîyêne vatêne? Nêbîyêne, evet. Van pekî, baba şîyêne talibu? Şîyêne. Baba şîyêne talibu, talibu eşqê naz da babayî karşılamış kerdêne. Ya. Yani amêne Mirzgi, ma şîyêne pê, şîyêne Mirzgi ra pîlanê ma, pîyanê ma, mesela kalkanê ma karşılamış kerdêne, ardêne, di roj, hîrê roj mendêne, çiraxê xo çike bî, nasîb neyse. Çike da ci yani. Çike da ci, he, bîyêne razî şîyêne xo rê. Evet. Ono, îno solo arsim kerdêne to, layî girêdêne baba? Girêdana xo bî, nêgirêdana xo bî. Bunu şimdi yalan söyleyemem. Orte de mesela icabında layî girêdêne, icabında hewnî dîyêne, yani bunlar oluyordu ama bu şekil yani gördüm. Von pekî, o cemanê verên de, von cemanê verên de, milet ke ame, bê loqme kes cem nîyamêne, nîyo ke? Elbette ki loqme amêne, kella xo birnêne bedirî, bedin loqme xo nêno, cem girêdîyêne, cem ke xelişîyayî loqme ardêne kerdêne vila. Her kes mesela ke razılığî guretêne, de pers kerdêne, kam kamî ra heredayîş o, kam kamî ra o ku razılığı hata nêguretêne, nêverdêne zerre. So razılığı xo bijê bê, hay hay, o zaman bir ronşê cem de, cemê ma dînemîs ke vatê. Von ke cem ke vetêne xirmaçek dêne ya kî feqîr ke amêne? Dên, dên. Hela bilhassa domanûne ki dên. Mesela daha ileri gelenler mesela. Kalkî baba Binali çok güçlü rehber. Binali, Pîr Binali Doğan dede. Doğan dede. Kalkê dey Baba Heyder. Baba Heyder, evet. Ya. Î mordem yani ebe huy dêne, bela elna melna değil. Nasibê xo bol bî yani gerçekten de. Kam ke mesela eger ke zu ihtiyacîya xo bîye, heta zu cen mi rê qesey kerd, ben onu konuşmaya da herhalde şey değil. Rahmetli Baba Heyder verê çêver de çi dêne ma rê. Cêno xo hîra bî verê çêverê xo. Dota jû yeno, namê xo Îbrahîm beno. Yeno dusmis beno, yeno oxto ke wertê mal kuyo, o ama o vîneno. Vano lazim Îbrahîmim, çand dusmis bena, bir de hesar beno. Baba vano to çin, nê vano lazim to çîyê esto vano. Mi ra vazo vano. Ma vano baba se kerî vano, a cênike newes a vano, xerclixê mi çin o. Ama tabaxa xo keno ra, vercî tabaxa bî da, o pê kaxito de, 150 kaxito perê xo beno. Vezeno dano ci, lazim vano berê, îsê xo bîyên, key ke ti dîya, bîya bide mi. Böyle de bir şey var da vano. Rahmetli, ya çok merhametli, çok da şeydi. Ben de tabii îsê xo vînen dano ci ama böyle bir şey yani boyun eğik onun yanına gitti mi dayanmazdı. Pers kerdêne, xo ra xo pers kerdêne. Yemî zu baqalê de mi bî. Ya. Lazim vatêne, hala bê îta. Ez zon ke çew, daha cênî çimî. Hala çiqa dîyenê xo esto, çalê xo bîya vake, xo rê eve xo cike, bijî biteknî su. Bunu da duydum ben bu kulaklarımla. Duyduğumu gördüğümü söylerim ben. He. Bon, peki, roz ke vejîya venga Heq dêne sima, tabî. Tabî ke va, 40 ostor va tu ver vejîn, ya Hazreti Muhammed. Ma huzurmetîya 40 ostor, nalmê xo 40 ostorê xo de. Kötülüğü ma ra dûr beri. Jüyo ke derdê ma de kono, ti derd ci de, ma ra dûr kü. Yani bu şeyler, dualar olurdu tabii. Evet. Vano, hotomal de se kenê, hotomal bî? Hotomal bî. Dormê bonu çizmiş kerdêne. Efendim, tabii ki lokma jüyo ke, jüyo ke nêkerdî ki mesela elinde gelen bir şeyler yapardı. Şilanı girêdêne mesela, şilanı. Vetêne şilanı, yok? Evet, baba o. Ha, ben de hatta gördüm onu. Ya. Baba o vetêne şilanı. Şimdi hên o ardêne eştêne malî, doman. Malla, piskitêne ahur ra, piskitêne însan ra. Yani böyle bir şey de vardı, evet. Rozê Xizir de qawute potêne, qawute antêne sima? Qawute pozenî, şirik pozenî. Ya. Qawute antêne, qawute Xizir. Evet, evet. Ya. Qawute potêne mesela, tabii ki ciran amêne veyahut da yoksul biri olurdu, onun evine götürürdüler. Yani bunlar çok itinalı, çok güzel bir şey olurdu. Ya, çiyê pers kerî, meşero, van nika na dewe de mesela, veya na dorme de jü ke şî heqîya ho, ey işte 10 roz, 15 roz, hêrsa o nêbirnenê, o sîya girêdenê. Kam şîyêne hêrsa dinu vatêne bitere, 40 vejîne, nêvejîne? O çata 40 nêvejîne ki nêterdin, nêterdin yani. Daha halen devam keno yani. Bazıda, bazılarında belki de olmazsa, çoklarında o devam ediyor. Yani. Ke şî heqîya o, aile dinu 40 roz sîya girêdano. Sîya girêdano. Hêrsa o nêtereno, nozu, eğlence nêkenê. Tabii. Tabii. Bunlar yani ona göre. Ona göre eğlence, şaka, gülme, bunlar, bu tür şeyleri yapmıyorlar yani. Peki, kam sono vano ke bêrê o ke emrê Heqî yo, hêrsa biterê vano? O ileri gelen senê, pîr senê, kam? Tabii ki ileri gelen dewe de mesela icabında pîrî kî vano, ileri geleni kî vano, vano lazım yardımcı bir mesela hêrsa nî mordem ci rê biter. Yani kendisi ebe xo ke nêterino kî, ez mesela kome ver bun don terden. He. Çünkü mesela, jü ke şî heqîya o, tabî cîranê, mordemê, qomî şîyêne, î ra rizalîyen gurêtêne, eke veyverî nîşan kerdêne, kewrayîn kerdêne. Evet. Guretêne, nêguretêne? Guretêne, razılık, razılıksız hiçbir şey olmazdı. Razılığı yani key ke gurete, kanaatê pîrik ke amase tamam diyordu. He. Vatêne, rizalık nêguretêne, veyve nêguretêne, yok? Nêguretêne. Tabii mesela öyle benim bir kederim vardı. Mesela gelirdi, ben de razılık vardı, o da Allah'ın emri vatêne ki Allah'ın emridir. Ben de tabii o adama şey verirdim, müsaade verirdim, hay hay derdim. Allah'ın emri başımızın üzerinedir. Peki baba, bu heqa baba bur to zana, Başköle Hesen Efendi to zana heqa dîne? Vallahi onun hakkında, onun, yani, qesey kerdena ma bile hatalı ya onun için. O qesey ke millet bimuso. Ermiş birisi. Von qesey bike ke gencê ma, milletê ma bimuso. O, baba bur kıramat çık. O rahmetli benim duyduğum yani kendi gözümle görmedim. Vano sono gemî, gemî nîso nêverdanê zerre. Çok xo vezeno, erzeno deniz ser, vano sono, sono, gemî sona ke gemî ra ravê o şîyo. Ma ve xêr, to rê quwet. Xêr ve selamet. Namê to çi? Namê to çi? Zeynel Abidin. Bira Zeynel, çi kar kena? Ka ma rê qesey bike. Çiftçîyen keme, hayvancılığın keme. Tarım, maşallah. Sono, emegê ney zaf o. To se kerd? Verende hêga to ber ramit. Verende ma ramite, emegê xo gurete. Nika ramito 30-40 dönüm hêga ra 2 ton nun vecîyo. Di romegî simer vecîyo. Çira nêvecîno? Nêvecîyo. Çünkü usare benê Îsraîl anê. Di serre ma sera bîne verim xelê şino. Nika na, sima hêga ramenê, hêga ra toxim nêcênê, nîyo? Nêcême. Di serre cême, sera bîne nêcême. Allah Allah. He, geniyle oynamışlar, nadan. Genetik, vano, genetîğê de kay kerdo. Toxim bile bile ci ra nêcême. Nêcême. Tabî ney verende ramena, ora de ma qesey bike. To ke hêga ramito lazim se kena? Hêga ramito. Verende aw dana, he. Aw dame, ondan sonra îlaç keme, vas xo şêro, hus bero. İşte ondan sonra aw dame, de aw dame ci. Ondan sonra çîneme. Patoz ra çînenê, nîyo ke? He, makîna ra çîneme. Ora dime nîno anê tika, simer anê tika? Îşte simer anê tika, işte ondan sonra makîna ra erzeme zerre. Na makîna zaf rind a, na makîna? He? Makîna zaf rind a. Rind a. Ya. Verende dest ra işte. Verende sepetu ra ma kiristêne. Ya. Torba ra kiristêne. Cewna çi ramena baw? Cewna cew, faşla, pancar. İşte noxut, noxut fazla nêramen de. Peki gereke faşla îtka rind bo? Rind a, faşla îtka rind. Rind a, emek çin o, emek xo, karşılığı emek nêcem. Çira ha? Nêcem, pere nêkena. Par faşla 10 kağıt bî, anka emser fazla milet ramta, 5 kağıt. 6 kağıt ya. Yê sima mal, tayê mal kenê weyî? Malik esto, malik esto, malik pere nêkeno. Ha, anka mi mangî rot, di tenê mangî rot, 10 milyon. Di mangey 10 milyon? He, 10 milyon. O da cins, alaca mal, 10 milyon. Navê te çi ye? Sewrî ye. Kîjan gundî? Cewsaxê me. Hewage, Hewage, Bozowe. Bozowe, Urfa Bozowe. Urfa Bozowe. Uska ame îtka şuxulîne rê? He? He, oradan gelip buraya çalışıyoruz. Saman çekiyoruz. Öyle. Amcamgilin. He. Buradan nereye gidiyorsun? Kendin mesela. Ya. Bu iş bittikten sonra nereye gidiyorsun? Gene mola. Hani mola. Evet. Ondan sonra peki ne iş, nerede iş yapacaksın? Ne belli, çola. Argoni, fıstık falan ena. O ek diş diş aktene. Zor e. He? Hayat zor e. Hayat zor e. Bira, Urfa Bozova ra ame îtka gurîne, Siverek de zana ma qesey kenê tabî. Na ame traktor ra gurîne. Erê. Gurîne, patose yê dînana, vano ya apê min o. Ma ame îtka vano gurîme vano. Na karê ma ke qedîya some. Na hetê çayê bîye Tercan îtka patos ra yenê îtka, gurîne îşte miletê ma o. Valla gencê ma nêgurîne tayê, aye vazî. Ah, ah. Nê simer, na simer, na simer nîya kenê erzenê, simer erzenê mereke, verende çînenê patos ra ayırmış kenê, simer anê, yanî motor ra erzenê mereke, zimistan danê gaw, danê malî, danê malî. Eme zor o, zaf o, zor o, toz o, zaf o. Na dewe rind gurîna. Her ca ramito, her ca ramito, vanê pancar para nêkeno îtka. Fasulya malê ma kî vanê pere nêkeno, aye vanê. Boza, nawa. Boza, dewa Bozaxî nawa. Namê to çik o? Namê mi Sarayî. Na dewe ra kamcî dewe ra? Ben şeyliyim. Durna Çayırı. Öyle, Ülker oynuyor ki. Doman tornê estê? Çêneka min a jû Almanya, Fransa der a. Lazê mi Almanya der o. Ya. Çêneka min a çar tenê domanê xo estê, tornê mi. Sima zimistanî îtka manenê? Yok. Kışın İstanbul'a gidiyorum. Usar genê? Evet. Peki, ne çıkar? Bunlar kayısıdır, yarmışam, soyma yapmışam. Ya. Zimistan kenê komposto, kenê ron, evet, yok ya. Komposto yapırık ya, pişiririk. Zalê ma qesey bike. Rozê Xizir de sima se kenê? Rozê Xizir de roze ceme, loxme poceme, fitili vesneme. Ya. Jar bî, ver jar de vindeme, fitili vesneme. Na dewe de ziyarî estê? Jara zor de esta. Namê o çik o? Qirxlero. Qirxlero yok. Na dewa sima her çi ramenê? Paslek ramenê, pancar ramenê, ekin ramenê, buğda moda ekirler işte. Çiyê mi pozenê, sîr pozenê, zarfet pozenê? Zarfetik pozenê. Ya. Inka na, no zaman de zarfet nêpozenê, verende bên belke potenê inka. Inka kes zarfetik nêpozenê. Ya. Na dewe ra yoksa başka dewe ra? Ez Hêranîye ra, Hozanlı köyüne. Hozanlı köyü, Hêranîye, ya. Ti ortê bostan de bîya? Şu te salata arê de biyar mormekî cacık viracî. Cacık viracî, yok. Emegî, sima na de, tabii, emegî însan başka. Ma bi xo ramite. Ya. Kirmanckî qeşî kerd. Tabii, zalê ma daha rind. Zona to sima ego ramenê, çi ramenê? He, rameme, usarî rameme, cew rameme, faşla rameme, pancar rameme, esmer pancar nêramite, zu faşla. Nêramito? Ma nêramite. Ya. Mormekî ma yeno îşte xo rê. Îta de ser vindeno, dano ortax. Dano ortax. He, ma bi xo nêrameme. Domates hona zaf sûr nêbî? Domates. He, wena, wena bî çeqer. He, bî çeqer. He, wena bî çeqer. Gilgil ramite, gilgil zaf nêbîyo. He, he. Ramit tabi tarik nêbeno yanî. Biber ramito, biber, domates, salata. Ya. He, he. Ha, say zaf î esmer. Say yê ma nî, cîranan ma yê. Ancak zaf î. He, he. Van peki, sima sandane cênî ta yenê têlewe qesey kenê jumîn de? Ma gegane han têlewe de vindem qeşe kem îşte. Yê sima qurbetçî zaf yenê yoksa dewe de zaf manenê? He, qurbetçî ma daha zaf ê. Peki domanê sima îtka sonê kotî mekteb? Domanê ma sonê Harmantepe, sonê Çayırlıyê. Heya. He, he. Sağlık, eke jû ke nêwes kut benê kotî? Benê Çayırlıyê önce. Nêzdî, zaf dûr nîya. Ben Erzingan. Ben Erzingan, ya. He, he. Namê to çik o? Namê mi Nehîr. Ma çand birayî? Di. Di, hênî yo ke. Pekî namê pîrika to çik o? Menamsa Aytkara. He ya. Namê kalik kotî yo? Ha, Musa. Ya. Von, to doman nîya, hevalê to estê tika, yenê têlewe qesey kenê sima? Ha, îtka ra estê, doman estê, zaf çin ê. Çin ê, yok. Kot sona mekteb? Ez Muhker de son. Muhker de. Kaçıncı sınıfa çıkıyor? Altıncı sınıfa gidiyorum. Ya. Ne vana, bena çi? Ez bena muhabir. Tik bena gazeteci, muhabir nîyo ke? He, ez kî. Ma nîya, qet na verê tîz verî, ma qayt ke. Ya. Van ti na dewe de ama dinya yoksa başka dewe ra ama îtka? Çamurdere Kuresu ra. Ma Kuresan ê? He, ma Kuresan. A, Çamurdere pêro Kuresan ê? Pêro Kuresan, Çamurdere sere. Çamurdere sere, pêro Kuresan. Sere. Çamurdere bîne, ne Çamurdere sere. Ya. Pêro Kuresan. Çê kay vanê çê sima ra? Çê Pulaxay vanê. Ya. Pulaxa, nam kalikê ma Pulaxa o. Pekî, kalikê sima talivo bî, şîyêne talivo? Kalikê ma talib amêne ma, talivo nêşên, yê amêne ma. Yê amêne, yok. Heya, Dêrsim ra amêne, Paş ra amêne. Paş ra, yok. Heya, Paş ra. Paş ra. Pîrê o Paş ra amêne, va ê Kuresanê. Heya, Şêna Babay ra. Şêna Babay dora ma wa. Dira Şêna Babay vam. Îlk talibê ma ye, îlk rayberê ma ye. Rayberê. O kira amêne Dêrsim ra. Pekî to Bawa Bor to dîve, to nas kena? To heqa Bawa Bor de to zana? Kamê? Bawa Bor, Bawa Bor. Baba Bor name zanon, ama dewa ma de nîyo no. Zanon. Ok de bî. Name zanon, mi nêdîyo. Bak Efendî, Başkeli Hasan Efendî to dîve? Hesen Efendî dî. Çitur mi, mordemo senên bî? Kokim bî, Hesen zerrê mi dî xo. Kokim bî. Mordemo rind bî. Şîyêne Yorgol bekle kerdêne. Yorgol ma vatêne. Ya. Şîyêne uza bekle kerdêne. Milet şîyêne Yorgol. Nas kenê Yorgol? Yorgol ma esno. Ha, Yorgol. Uza Yorgol bekle kerdêne. Ya. Arkadaşê xo bî pîya bekle kerdêne. Xo ra zerrê dî. Zerrê dî, ne? Heya. Zaf amên Çamurdere, amên çê Eyb Axay. Dewa ma, ap ma o. Ya. Eyb Axa. Ha. Aşiq Daîmî dîve to? Çê Davut Sularî. Davut Sularî zerrê dî. Zerrê dî, ne? Zerrê. Ha. Kuresan ê sima yê? Ez Kuresan. Ya, ya. Ka Kureso estê, Bamasuro estê, Şêx Heseno estê, Lolo estê. Pêk estê. Avdolo estê. Avdelî kî estê, Kureş kî estê. Çê kay vanê çê sima ra? Ma çê Esen Uşen vanê ma rê. He. To şîyêne, babayîn kerdêne, talibîn kerdêne? Nê, babayîn. Kalikê sima? Kalikê ma kerdêne, ağalık kerdêne yama. Yama. He. Ya ağayın ka toprak ağası nîyo? Tamam işte, tamam, ana, ana da vana ağa. He, doğru. He. Yama, en toprak ağası nîyê, sömürücü nîyê. Yani hanedan ne ileri gelen ne var ağa işte. He, ez kanka. Nandar, nandar vanê. He, doğru. Ez kanka değirmen de yon. He. Arra yena. He, şî tenê mal paxa qirmiz kerd. Ya. Kardeş, ben söyleyeyim. Cina bena çê. Bon çê, he. Ya. Ama millet sima sarê dewa sima gurino, her çi ramito. Gurino, he, gurino. Ama panzer para nêkeno, pêro rot. Mal pere nêkeno vanê. O doğru yo. Pêro diş teber anê. Sata bine zukek vake ma nê hega o rameme ser toxum cine, ora me toxum nêşkin. Doğru, di ser ramem. Hîrê ser nêşkin ramem. An, ora zukek daha toxum con anka. Yani, to hega ramit ser toxum cena, ora me di ser fazla nêşke biramin toxum. Ya. Çira değiş kero, toxum değiş kero. Kay kerdo, geninde oynamışlar işte. Ya. İsrail'de aldılar şimdi. İsrail'de cene vanê genetikte, gene değil o, kay kerdo. Ayçiçeği ramito sima? Ma nêramem, ayçiçeği ki aynı pero ya. Yani dewe de ramito ya. Yani ramito ama pek pere nêkeno ya. Ama dewa sima de dar ber zaf o, meyve sebze zaf o. Wena wena ramem işte. Verende çinê bî. Wena çinê bî, he. Yena to vana? Yok. A, bo, ko, vara asta uzka Argelo pe uzka kot yo. He, uza Keşiş Dağı işte. Keşiş Dağı, Argel kot. Pê xo yo. Pê xo yo. Argel pê uzka yo. Pê uza yo, he. Hesen Efendi şî uzka mendo, Argel. Doğru, uza de mendo, he. Hesen Efendi. Ora cêrî, Çerxa Kuresu vanê, Sarıkaya. Doğru. He, Sarıkaya Kuresu est, he. Ama normal araba uzka nêvecîno nika. Ya gireder ki sanatçı de vecîno. Eke gireder sanatçı kendi pak se reye vecîno. Ma merak kerd, ma va ke şime, o Argel şime, şime. Tamam, gireder. Raye, raye. Ya raye işte ama işte cira vaziro, muhtar ma cira vaziro, kenî pak, arabe sono. Ya. Peki baba, em to rê quwet bo. O sağ olasın. Mi arpa. Arpa. Cewo nîyo? Ha, cewo, buğda, karıştırmış kor, tamam mal. Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet, xêr ame sima. Ortê bostan der a? Ya. Ya. Nika însan ke ramit, awe da, kulve kerd, emek însan dana weş o însan. Emek weş o yanî. Biber o, nîyo ke? Biber o ya. Vano, namê to çik o? Fevzî yo. Ya. Fevzî Doğan. Fevzî Doğan. Teqawutêna to esta, çik o? Esto ya, emeklî yo. Peki sima zimistan îtka manê yoksa usar yenê? Nê, ez zimistanî îtka manon îta. Ya. Çi ramena, se kena îtka dewe de? Dewe de îşte usarî rameme, cew rameme. Ya. Yanî bostan mostan de uğraşmış ben. Sima zaf rindek a. Eskide ma pancar ramitêne ama Cumhurbaşkanîyê ma her şey werd şî, xelişîya. Nika pancar nêramenê vanê, he. Tabii pancar fabrikası, şeker fabrikası bir özel. Evet. Rind nêbî. Geçen sene par ma ramit 14 milyar zerar kerdîme. Pancar. Pancar ra. Evet. 100 ton pancar rusna, 70 ton pancar kaldı. Yanî 70 ton mend. 30 ton fîre kesmiş kerd. Fîre. Evet. Yanî no özel sektör rind nîyo, qey rind nîyo. Namê to çik o? Namê mi Güneş o. Doman torn estê? Torun, hîrê tenî torunê mi estê. Zu layik de estê, di tenî çênek. Ya, doman qurbet de estê? Zu çêna mi Antalya der a. Lazê mi kî Çayırlıyı de nisin. Peki, vano, geçimo çitur kenê, çi ramenê, se kenê, ma rê qesey bike. Ala, daha ki nêrameme, ma nêwes mî, kokim mî, daha çi biramîme. Hêga çin o, dawa çin o. Alacê sima çin o? Nê. Çin o, nîyo ke? Nê, nê, çin o. Çira çin o? Çin o, verên de çinê bî, nika ki ma ki nêşkîme bijîme na. Ya. Hayat pahalı, kotî ra bijîme? Çi bijîme? Ama nê ke arazî yo rind o, durumo rind o. Nê ke arazî yo estê, van durumo rind o. Arazî ma çin a, dawa çin o, mormek nêwes o. Doman tornî estê? Estê. Kotî rê? Çok sağ ol. Şîyê gezme. Şîyê gezme nîyo ke? Ha. Heya. İstanbul'a ame şîyê gezme. Çê kay manê çê sima ra? He? Çê kay manê çê sima ra? Çê ma de. Heya. Çê ma de, yanî, lazê mi estê, sikir. Tornê mi estê. Ha. Hên. Rozê Xizir de se kena? Rozê Xizir de rozê xo ceme, loqma xo ke. Poceme, qurbana ceme, ninge dame, dua dame. Tekbir Allah, tekbir Allah vanê. Kard eze Bismillah, Allahu Ekber deyirler. Bıçak atırlar. Ha, roze cena? Roze ceme. Ya. Roze destî mamuk ceme, roze ewkî ceme. Ma çanê ke tamam roze daha bîme kokim. Kokim daha nêşkin. Doğru mu? Ha. Ya. Begê mi guretêne Ali Aybaz. Ali Aybaz ne yok ya? Ha, zaf guretêne, ma roze zaf guretêne. Ma yama ma ceme. Ma domana beme cemevî, nungu, su, pawuz, şume hem beme. Doğru vana. Yama dua, yama dua keme. Yıldırım Akbulut vardı ya, ya, o dedi, ben daima Alevilerin cemine giderim. Daima Alevilerin ceminde ben yemişim, ben yemişim. Yol erken Alevilerin yoludur. Peki, wes war be, sağ olasın. Ha, hem bana. Namê to çik o? Ben, namê mi Sevim a. Ya, çê sima rindek o, verê çê to de baxçe estê, dar ber esto, dewe her ca ramito. Dewa sima zaf rind a. Sağ ol. Heq rajî bero. He. Bilmiyorum ki. Domanî estê, kotî rê, çi kar kenê? Domanê ma, çar domanê ma, ponc domanî estê. Jû lê ma der o, çar tenê xo kî İstanbul de, qurbet der ê. İstanbul. Dewe de ama dîne yoksa başka dewe ra? Ez yena dewe. Yena dewe. Yena dewe, evet. Yena dewe. Vano, verende tabî îtka kar gure zaf bî. He, virende, virende tabî ki kar bî, her kar bî, pancar bî, faşla bî. Nika kes pancar mancar nêrameno. Ha, bîyo pahalı. Hêga ramenê, faşla rameme, ekin rameme, co genim her çî rameme, her kar keme. He. Dewa sima gurino, gurino, rind o. Gurino, evet, dewa ma gurino. Nika, yê ma verênû vatêne, ti ke şîya jû dewe, a dewe ke ramita, lal gewra, a dewe de îtîqatê ke esto. Evet. Cawo ke nêramîya, filan nêkerd. Cawo ke nêramîya, uca xizanên yena. Xizanên, evet. Eke o zaman kötülüğün yena. Tabii ki, virende. Eke ramit bol bereket yeno. Evet, loqmê Heq bî, cîranî bî, her şey bî, her çî bî. Qana ver bî çê ma ki o tepe o Qixleran o. Ha, bu öğreniyor. He, qa o bover Qixleran o. Şîyêne sima loqme verdêne? He, ma some. Her ser virende ro, şîyêne qurbanû ra, loqmû ra, her ser some, ma her ser some yanî. He, evet, her ser some ma. Pîrê sima kam î? Pîrê ma Dewrêş Cemalcî. Evet, Dewrêş Cemalan. Kotî ra yenê? Zurun ra yenê, Şefkare de vindenê. Evet. Ya, Şefkare, Şefkare. Şefkare Dewrêş Cemalo. Ha, rayber. Î rayberî, ha. Amêne verende cem cemat girêdêne? Oy, he, cem cemat girêdêne, dewa ma de di cay de cem girêdêne. Ju Bomo Sûr de, di çew Bomo Sûr de cem girêdêne, jiyarê xo bî. Rocê Xizir de, rocê Îmamû de. Baba Heyder nîyo ke? Ju Baba Heyder bî. Bamasuruj bî. Bamasuruj bî, ju Baba Sey Sileman bî. O kî Kuresiz bî, nîyo? O Kuresiz bî, evet. O Kuresiz bî. Jiyarê dîn ona vinetayî. Ama î nika î qicê dîn qe jiyar miyar nêvecenê. Nika cem mem çin o. Baba Binali vezeno? Baba Binali kî tanî Îstanbul der o. Îstanbul der o. Vezeno ya. Ha, înşallah vezeno. Nê ma qe nêveta. Nê, nê qe nêveta. O Îstanbul de cem keno. Ama jiyarê îta yê Baba Sey Silemanî kî cayê jiyara dî zanon. Çenî Babayî kî cayê jiyara dîn ez zanon. He, ma loqme ra şîme ma cayê dîn dî. Ez zanon. Qurban sare birnenê, milet bîyêne top, evet, venga Heq dêne, hên vetêne ziyare. Hên vetêne. Na Mircige ra bîyêne son de belkî 20 mordem amêne. Misayibû çewû fetelîyêne, milet de görüşmüş bîyêne, yesiga milet de kelê xo birnêne, di cawû de cem girêdêne ke hata sodir. Hata sodir cem bîyêne. Hama nika çin o. Nika milet pêr şî qurbetîye, çî henên çin o. Ha. Nika cenî hêgawo de gurîne, bostan de gurîne? Helbet ki. Çi kar kerdêne? Sonê faşle, sonê pancar, sonê ekin, tabî ki gurîne. Ma hona gurîme. Ez hona gurîno. Hona son ku, her kar xo ken. O, na dewe kî esta? Axwe kî esta, hebet, her çî esto. Ha. Cîranên çitur a? Cîranên nika honde ter verên nîya. Nika ter verên nîya. Milet pêr şîyo qurbetî, çîyo henên çin o. Virende pîr bî, rayber bî, murşîd bî. Nika ne pîr o, ne murşîd o, ne talib o, ne tawa. Qe kes ne loqme o, ne nîyaz o. Çîyo henên nêzanenê. Verende ma nîya toximê yê fasulya, yê nuku, yê domatesû, yê xiyarû ma eve o guretê. Nika anca cenê sima? Nê, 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 pêr sonê hêrnenê. Pêr sonê hêrnenê. Her çî dardo we. Her çî pêr sonê hêrnenê anê. Aslında o zaman daha rind bî yanî. Evet, o zaman. Kartolik bile, kartolê qiskek ma toxim guretêne. Guretêne. Bereket bî. Virende milet tece estêne pêser ki pey de kes nêxişîyêne. Nika çîyo henênî kî çin o. Bereket mereket xo çin o. Pêr darî we. Pêr darî we. Ceng ke vetî tîxa non, mor kerdêne? Mor kerdêne, zavzê çîyêne, loqme guretêne, feqir amêne, dêne arê. Yanî her çî bî ama nika her çî dardo, çîyo henên çin o, eke jû kî şêr zu lap bibo, ez van nê xizan, vêsan onca ama, hên van, loqme Heq çin o, loqme Heq dardo we. Nika loqme moqme çin. Çimkî pîr rayber dewe nêno. Talibî gereke talib o ke pîrik pîr bo ama. Evet. Na vistewrê mi pîr rayberê ma ke amêne, vistewrê mi çever de kutêne zerre, viştirê mi vistewrê mi yesige de lew kerdêne, hata ninganê dîne şîyêne. Hata ninganê dîne. A sew dew milet amêne qonax, ci rê qurban kerdêne, çiralixê xo guretêne, hêştirê asmû ra mendêne. Nika domanê ma pîr rayber nêzanenê ke çê ma pîrê ma mi esto, rayberê ma mi esto. Domanê ma nêzanenê. Domanê ma çîyê nêzanenê. Çike dêne pêro ardêne were amêne. Ardêne were, nêşîyêne. He, ama nika çîyê nê çin o ke. Waya ti Areyîz a? Ez Areyîz o. Areyîz a, nîyo ke? Areyîz o, veyva ana. Namê to çik o? Namê mi Cewahîr a. Na dewe de ama dinya? He, na dewe de ama dinya. Sima kî Bamasuran ê? Ê, Bamasuran ê. Çêna kamî ya? Onca orta çêyî de mi lacê apê xo gureto. Ya. Namê pîyê to çik bî? Silêman. Silêman. Babayîn kerdêne, kalikê sima, pîyê sima? He, kalikê mi cem girêdêne. Ya. He. He, zaman bîyêne ke ses, des tenî, o kî amêne cayê xo vatêne. Misayibên. Misayibên, he. Cemê misayibên. Cemê, cemê misayibên. Ya. Îmamû de, Xizir de, kalikê mi zaf rindek deyîş vatêne. Zonê ma vatêne, nê? He, zonê ma ra vatê. Oxir yazar xo çinî bi ama onca vatêne. Tirkî nêzanitêne, ancak vatêne. Vatêne, he. Îşte mordem. To aqilê to de esto? Se vatêne? To aqilê to de esto, kilamê ke vatî, beyîtê ke vatî? He, wele, wele. Ma doman bîm, cahil bîm, ma çîyê nê yok nêkerd. Ama muhîm na rahmetî nivîstoyê mi ra vatêne ke kalikê to da deysan rindeko vano, tu ci ra bimusê, yazmis ke, cahillik di o zaman. Kamî o kerdêne? Ama to çik bî? Elîfî. Aqilê bî? He, muhîm. Onca muhîm kî lacê apê xo guret bî. Ya. He, onca ayk Bamasuruj. Verende na babayî ya, yanî baba takımı jübin ra zewicîyenê, talibû ra nêzewicîyenê wextê verende. Nê, nê, yok, yok. Wextê verende. Înqîrar, înqîrarê nok nêke. Ya, muhîm sey menda. Pîyê xo, muya xo merda, sey menda muhîm. Apê xo kerda pîl, da lacê xo. He, zere de da lacê xo îşte. O verende cênîk sema şîyêne, nîyo ke? He, sema şîyêne. Sema şîyêne vacim. Duşkîn bi cemî ro, roce guretêne, roce. Îma moya mi zu qazan paxir germ potêne, germa îmamo. Xizir de loqme potêne, estêne binê sac. Verende î bi, nika her çî bîyo bi sosyete. Vallahi ya, değiş bîyo. Miletê ma kot ke şî, çî dî artık van îlkek nîyaro. Vano Roza Xizir de bavayî cem girêdêne, heya, heya. Cemat kerdêne. Tabî cemat kerdêne Roza Xizir de. Xora Roza Xizir de milet o kerdêne. Van ya nefesê Bava Heyder, ya nefesê Başkölî Hesen Efendî. Ta aynı zamanda hetê jû ra kî aile Hesen Efendî. Ez hetê pî ra Hesen Efendi'nin torunuyum. Ya. Biraz Zazacayı pek bilmiyorum, Türkçe konuşayım. Evet. Şimdi torun yönünden babam Hasan Efendi'nin oğlu. Baba Haydar yönünde de annemin babası Baba Haydar. Yani burası benim dayımın evi, ben de buraya gelin oldum. İşte öyle. Şimdi İstanbul'da geldik buraya, evimizi açtık. Burada oturuyoruz. Tabii hem orada hem burada ziyaret vardı evinizde. Eskiden Hızır'da cem cemaat yapılırdı. He. Bizim tabii şimdi bir evliyamız var burada. Geçen yine Binali Dede kurban kestik. Keşke burada olsaydı da görseydiniz. Yıkadık, suyunu içtik. 10 tane elbise giyindirdik, yeni diktik. 10 tane elbisesini yeniledik. Yeniledik, suyunu içtik, kurbanını kestik, milleti çağırdık, yedirdik. Yine yerine koyduk. Bizim evliyamız var. Evet. Önce de dedem evliyayı, Baba Haydar dedem, Baba Mansurlu, annemin babası. O önce de o ziyareti çıkarırdı evliyayı. Onu suyuna bir kazan suyla yapardı. Köylü bütün herkes içerdi. Teberik diye içiyor. He, teberik diye can sağlığı, herkes bir inancına göre inanır, içerdiler. Yani derdiler derdimize derman olsun. Bir de sabaha kadar kurban keserdiler, o kazanlar sabaha kadar kaynardı. Yani kurbanlar pişerdi, o müsahiplerin yeri görülürdü de, hani müsahipler görülürdü. Müsahiplerin duası verildikten sonra da bu sefer de kurbanlar pişip yenilirdi. Lokma dağıtılırdı. Bütün köy lokması, herkes bizim eve kurbanla, lokmayla gelirdi. Onları yedirdiler. Tabii ben o zaman Başköy'deydim. Dedem vefat ettikten sonra ben evlendim. Annemin babası, Baba Haydar. İşte ondan sonra mesela dedemi Hızır'da, 12 İmamlar'da, Muharrem ayında, bu Hawtamal dediği zaman sabahta erkende güneş doğmadan, hiç güneş doğmadan dedem erkende gider çalılarda bir çalı, kuşburnu çalı. Keserdi, getirir ortada ikiye bölerdi, iki başını bırakmazdı yani. Evet. Kemer gibi yapardı. He, kemer gibi getirirdi, torunların hepsini tek tek içinde geçirirdi, dua ederdi, dua ederdi. Yani onda bir serde onu suyunu yıkardı, götürürdüler, mala davara da seperdiler. Hani koyunlara, ineklere, herkese dua ederdiler. Çünkü koyunlar olmasa geçim olmazdı. Burası hayvancılıkla, reçberlikle geçiniyor işte. Evet. Öyle yani, bir kış olanda bizim evde her zaman kurban olurdu dedemin. Efendi ayrı bir kişilik bu coğrafyada, Başköylü Hasan Efendi. Çok hakikatçi, gerçekten yolu, diyor, nefsini terbiye etmeyen pir olmaz. Yani dedem diyor, yol anadan başlar, yol talipten başlar. Onu söylüyor. Dedem derdi ki mesela ikrar, ikrarına sadık ol derdi. Aşine, eşine, kimseye kötü söz söyleme dedem derdi. Herkese iyi yol gösterirdi, doğru yolu gösterirdi Hasan Efendi dedem. O da benim babamın babası. Yani dedem Hasan Efendi işte gidiyor haca, 6 ay orada kalıyor. Eskide ulaşım yoktu, haberleşme yoktu. Dediler Hasan Efendi gitti Kerbela'da. Orada acaba şehit mi oldu, ne olduysa bayağı çile çekmiş, yalın ayak gezmiş, hiç çorap giymemiş, bir şey yememiş. Ondan sonra çıkıp gelmiş ki benim dedem yani çok zayıflamış. Tabii babam kurban kesmiş, oruç tutmuşlar ki Hasan Efendi yine tekrar evine dönmüş. Ağırgöl'de kalmış. Ağırgöl'de yaz kış 15 yıl kalmış Ağırgöl'de. Orada kendine böyle bir sığınak yapmış sadece. Onu da ya üstüne yağmur mağmur yağmasın, bir koyun sütüyle bir de kuru ekmek yiyormuş sadece. Ondan sonra orada bir taş var, yani şeyde, Ağırgöl'de kocaman bir taş. Sal. Sal. Onu demiş ki böyle ikiye, sanki böyle testereyle ikiye bölmüşsün. Yarısını demiş ki burada bu Pelegöz'de bir Mustafa var. O Mustafa'ya demiş ki, "Musto," demiş, "gel bu taşı koyak bu duvarın üstüne de üstümüze yağmur yağış yağmasın." Demiş ki, "Dede," demiş, "biz bu taşı nasıl kaldırak?" Demiş, "Musto, sen kalbini bozma," demiş. "Bu ince tarafta sen tut, kalın tarafta da ben tutayım. Bu damın üstüne indirek," demiş. "İkrar sahibi bizden yardım eder." İkrarına çok bağlıydı, çok inanıyordu. Taşı böyle tuttuğu gibi getirip oranın üstüne, evin üstüne çatı etmişler. Şimdi o ev hâlâ duruyor. Herkes gidip mum yakıyor, dua ediyor. Biz de gittik, kurbanımızı kestik Ağırgöl'e. Öyle işte, Ali Baba. Pîr Bava Bînalî lê ma der o. Bava Bînalî Îstanbul de, dergahê Erîklî Bavayî de pîrên keno. Na dewe ra o. Pî û kalikanê dîno raye ramita. Na dewe de cem cemat girêdê, talibê o estê, jûko de pêro şîyê, vato qarşê jumîn meve. Aslında senê qesey bikerê, bava qesey bikerê, ma xêr dî. Xêr bi selamet Ali Baba, tu xêr ama. Namê to çik o, çê kay vanê çê? Namê mi Bînalî yo. Bînalî Dede vanê. Bomosuruz o, aşîra ma Bomosuran a. Ma ra çê Sey Welî vanê, çê Baba Heyder vanê. Baba Heyder, Pîr Baba Heyder pîyê to bîyo, değil mi? Pîr Baba Heyder kalikê min o. Kalikê to, ha. Pîyê mi Alî Heyder o. Alî Heyder. Ama naza Baba Heyder yeno vatene. Yanî Baba Heyder yeno vatene. Çimkî Baba Heyder kalikê mi ez usto ra resto zu, yanî domanêna ke mi î de vêrde. Kalikê mi na dewe de, zuk diye dormê na dewe de çand dewe estê se, pêro îta kalikê mi pîrên kerdêne, mesela babayên kerdêne, cem cemaat girêdêne, efendim, görgü cemi girêdêne, musayip cemi girêdêne. Onun için namê Baba Heyder, yanî namê kalikê mi daha ewk o. Daha ver o, daha nas beno ortê miletî. Çê Baba Heyderî vanê ma ra. Ya. Von, zona Bamasur na çayîrî de kamcî dewe de estê? Tolistan de estê, Pîr Baba Usif. Nika Seyîd Usif öz kalikê min o. Heya. Yanî kalikê mi Moxundîye ra, ewk ra ke amo, Moxundîye ra. Ma ra çê Seyîd Mamudanî verê çêm vanê. Heya. Seyîd Mamudanî verê çêm. Uza ra amo o, Tolostan ra cor ewk esto, name, nê, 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 Toprakkale. Toprakkale, ya. Toprakkale de Butkuz estê. Î talibê Baba Mansurî talibê ma. Îlk kalikê ma uza îşte Toprakkale de Seyîd Xan o. Seyîd Xan o. Lacê dî Seyîd Yusuf o. Tolostan de, Tolostan ra ma uza beme cîya. Yanî benê hîrê çar biray benê cîya. Uza ra kalikê ma Seyîd Mahmud Tolostan ra sono Soğukpuar serê Esperege de, Çamurdere Hêranî de Soğukpuar esto. Kalikê mi uza mekan cêno, îşte hewsê kalikê mi Seyîd Memed uza ro. Uza ra kalikê mi, o kalikê mi de bîn sono Çilxoroz fetelîno, yeno Yaylo Seren. Yaylo Seren de ewk esto, Boro Pîl esto. Boro Pîl ra be kalikê mi ra uza ewkê xo estê, benê hem pîr talibî, hemî kî kewrayen esta arê ma de. Kalikê mi Seyîd Hesenî uza şîyo heqîya xo, hewsê dî uza ro. Ez û kalikê mi nat ewk der o, Seyîd Mustafa vanê. O kî natê Sebge de, uza, çik bî, Sosinge de. Kalikê mi uza Sosinge de Seyîd Mustafa yo. A kalikê mi Baba Heyderîk, kalikê mi Baba Heyderîk o dönem amo naza Bozaxa, îta dewa Tirkû bîya yanî. O waxto verên ra Bozaxa Tirk bîyo. Îşte îta îşte kalikê mi diğer cîranu ew kerd, a toprağı gureta, tamamen bîyo, bîya dewa Kirmancu, bîya dewa ma. Îşte a roze ra na roze kalikê mi na dewe de, tabî na dewe de Baba Mansurî kî estê, Kuresu estê, efendim, diğer talip estê, areyîz estê ama kalikê mi ez resto na dewe de babayên kerdên. Yanî hên milet ewk ken, tu kî so na bîyo na zawra. Ma kî milet pers kerd. Milet pers kerd, kalikê mi cem cemaat girêdêne. Kalikê mi ra tepîya, kalikê mi ra tepîya îşte mi eskerîya xo kerde. Î ra tepîya misayibê xo mi guret. Misayibê xo ra pîya Görgü Cemî ra ma vêrdîme ra. Î ra tepîya kalikê mi xora zaten mi rê nufus kerd. Yanî mi rê nufus kerd. Oğul, benden sonra sana bu yolu sorarlar vatêne. Mi o zaman pek anlamis nêkerd. Mesela, o zaman şîyêne ortaokul. Ortaokul ra ez amêne, tabî, son de, son teber ra doman kay kenê, kukilî kay kenê, oyun kay kenê. Çimê mi uza der o ke ez şêr, kalikê mi çêver birnêne, vatêne hele bê. Îşte bağleme cinitêne, sema şîyêne, î cinitêne, ez sema şîyêne, mi cinitêne, kalikê mi sema şîyêne. Îşte deyîş, 12 îmam, îşte pêro mi rê tarif kerdêne. Tabî domanu ya. Mi hebe naz kerdêne. O zaman vatêne, oğul, oğul, bunları bir gün senden sorarlar. Tabî o dönemde îra kalikê mi ra tepîya mi kî îta cayê xo va, îta zu dide mi cem girê da, Görgü Cemî mi naza pî xo ra pîya mi girê da. Daha sonra naza Sebge de cemevi açilişî bî, uza mi basle kerd. Îşte 2006 de şîyo Îstanbul, uza da davet kerdo. Erikli Baba dergahında îşte 14 serrî yo uza dergah de babayên ko, uza tabî kurum dedesi vanê, post dedesi vanê. Evet, evet. Efendim. Ama tam cemê ma verê ma ayrî, yanî çê de guretêne, zîyare de guretêne, ocağı de cem girêdêne. Rozê Xizir de venga Heq dêne. Nika tabî. Cemê misayibîn guretêne. Tabî, tabî. Nika giran bî, nika cemevi de tenê. Ya nika tabî, hayır, şey, dua nêbo. Her cem dua o. Yanî cem demek Heq rê riza û minetî bikerê. Ama o cem û cematanê pî kalikê ma o baxsel, uza înî venga Heq dêne. Venga wayîrê xo dêne, venga zîyarî dîyarî dêne. Sonra naza, diyelim ki, cem ki girê da îşte koyê Milpetî yo, zîyara, efendim, Qixleran o, Yoxorgol o, pêro lewê to der ê zîyar dîyar. Venga dînî dêne. Ve înî ke venga dînî dêne, boş nêfetelîyêne. Yanî înî hazir bî. Naza înû ki cem kerdêne, nika yeno mi vîr. Cemê dînî, sema dînî, deyîşa dînî, venga Heqî, dilo dilo mi sema, sevda pî kalikê ma vatêne, hawayî ro vatêne, tabî zonê ma o bambaşka bî. Yanî hala çand serrî yo ez babayên kon, her porsembe cem girê do, ama hesretîya mi naza ra. O cemê verênî vana. Tabî, tabî, hesretîya mi uza ra. Peki baba, çîyê berz kir, na cor, mazra Golu esta. Goller vanê, kan, uza kî Bamasura estê. Uza estê ya, uza Golu de estê. Ê kî rind ê, o jû baba bî Avrupa der o ama ritqatî yo. Evet, evet, uza akreba ma estê, yanî Bamasuriz estê. Mazra ê dînan a. Doğru ya, doğru ya, doğru ya, uza estê. Akreba ma estê ama kokenê ma Moxundîye ra amo. Uza ra şîyê Sey Mamudan, Sey Mamudan ortalığı Mazgirt be Qereqoçan de verê derî der a. Seyîd Mamudan verê çem, kalikê mi vatêne. Kalikê mi boyne vatêne, o Seyîd Mamudan verê çem ra amayme, raya xo vînd mekerê. Efendi, îra tepîya kî îşte Tolostan vatêne, Seyîd Yusuf vatêne, Seyîd Xan vatêne, orada ma bîme cîya. Tabî tayê xo şî na Tercan, efendi, dağılmış bîme nîya. Ama ocağa ma bellî ya, ma Heq rê sikir yanî. Kalikanê xo. Talibê sima kî bellî? Talibê ma kî bellî, ocaxê ma kî bellî, raya ma kî bellî ya. Efendi, ma hata nika hem ma pîrên kerda, hemî pîr rayberanê xo rê ma wayîr vecîyayme. Yanî dengî de aynı zamanda sima talib ê. Pîrî ya, murşîd ya ama dengî de aynı zamanda talib ê. Anca ocaxê xo ra talib îme. Yanî xo ewk de talib ê. Mesela, Baba Mansur ortê xo de pîrê xo, rayberê xo, murşîdê xo el ele elaqa, jubîn ra bağlî. Mesela murşîd ocaxî ya. Ma verende naza esna bî. Mi esno mesela. Îtka ra murşîd ocaxî ya, tabî Kures ma rê talib o, talibê Kuresî kî ma rê anca talib o. Loqme yeno sono Moxundî, Moxundîye ra kî sono Kerbela. Ez 2008'de ez şîyo Kerbela, şîyo Necef, şîyo efendim, Kerbela de. Uçka ma, tabî mi araştırmış kerd o zaman, 40 tenek lewê mi de talib bî, ez pîr olarak şîyo. Na ewk de Allı Turna ewk düzenlemiş kerd. Ez kî orte de pîr olarak rusno. Mi şîyo uza, uza îşte seyîd estê. Uza mesela, Hakem, El Hakem ailesi vanê. Tabî î kî îmamu ra yenî, Muhammed Baqir ra birîyê ra. Baba Mansur kî Îmam Baqir ra birîyo ra. Şîyo o zaman îşte newaya sera xo. Newa, ponc serr yanî, 100 yaşına yakın. Seyîd esto uska. Şîyo uza tabî î çewirmen estê, zonê ma ewk kenê. Uza mi ra pers kerd, kotî ra ama, tabî mi va Dêrsim ra amo, Baba Mansur ra ama, uza ama. Yînî uza va ke kalikên dînû înû ra vato, vato îşte Dêrsim de seyîd estê, akrabê ma estê. Tabî zaman içerisinde sınır bîyo qapan, nêşîyê nîyame. Ama hona, hona Moxindîye de, Moxindîye de îşte ocaxa ma de hale ewk esto uza, mexbuz estê. Yanî loqme Kureş, talibê Kureş amo Baba Mansur, Baba Mansur el ele el haqa do bi Moxindî, Moxindî rusno Kerbela ve uza hale mexbuzê ma estê. Yanî doğrudan doğruya bağlı Kerbela'ya. Baba, eme çê sima zîyare kî esta, verende tabî na hetê Dêrsim de ma vame raa, ama raa Heq ya vanme, raa Heq de, ne çê bawanê pîranê ma de, rayvanê ma de zîyar esto çê dîn de, zîyare vezenê, misayîbo bine zîyare de vîyarnenê ra. Evet. Zîyare ma esta. Tabî kî mesela zîyare ewlîya wa. Mesela ewlîya Kiştîmî, ewlîya Bukî, nîya ewlîya estê. Zîyara ma kî ta pîkalikanê ma ra, ma rê menda. Her serre, her serre zîyare rê ma diyelim özellikle Xizir de qurbanî keme, loqme ewk keme, zîyare vezeme. Zîyare vezeme demek zîyare ortê hawt kefunû der a, ci ra kefun vatêne. Îşte ewk kerdêne. Aye ra rindek pîr vetêne kalikê mi. Qurbane kerdêne, cem de, cem ra vetêne. Tabî, yanî. Cem de vetêne. Dua ra vetêne. Nika cem girêdêne, cem girêdêne, misayîb amêne. Waxto ke îşte misayîb görgî zîyare dano purî ya ewlîya, îşte erkan çalma vatêne. O zaman kalikê mi şîyêne zîyare, cayê zîyare bas qonax de bî. Uza ra di tenî, hîrê tenî mum ra şîyêne, loqme ra şîyêne, nîyaz kerdêne, ser destanê xo de guretêne ardêne. Ardêne ortê cem, hata ke zîyare ame, zîyare şutêne, dêne ewk ro, misayîbû ro, îra tepîya zîyare şutêne. Ondan sonra awa zîyare dağıtmış kerdêne. İşte şimdi sakat suyu dağıtırlar. Teverik diye dağıtmış kerdêne. Tabî, a dağıtmış kerdêne. Îra tepîya kalikê mi dest de bî îlahî wendêne. Daha sonra tekrar kalikê mi xo dest ra ebe iki tane mum, çırax, çırax vatêne. O zaman onunla beraber götürdü kendi şeyine, berdêne mekanê xo. Ama o zîyara ka waxto ke ame, hata ke şî, cem kalikê mi pîya herkes pawira bî. Kes nênişteno ro.